Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih ceix yie maiv meih nyei fangx-ceix, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqc hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maiv gorx-youz, orv hnoi ih hnoi jomc hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqc hnamv mienh, yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx, yie oix zoux cing meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqc hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqc hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv zoux hnyouv ndaauv. sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maaih nza'hmien duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei dorngx. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Maaih zipv zien hnamv, maaih yietc nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Yie mangc buatc Tin-Hungh ceix nyei ga'naaiv gengh nzueic. Ninh ceix baamh mienh daaih maaih ninh ganh nyei fangx zeiv. Ceng Tin-Hungh weic ninh zoux nyei nyungc-nyungc nyei ziouc. Ziouc zoux nyei nyungc-nyungc gengh peix fuqv mbuo horngc haic. Ceng Ziouv, ninh gengh puix duqv ceng. Yie jangx taux Ziouv saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hiuv duqv nzengc yie hnamv nyei nyungc-nyungc. Mangc buatc Ziouv nyei qaqv, ninh nyei dorngx hatc maaz ninh gorngv hnangv nyungc-nyungc zuov. Ninh bun mienh haih ginv, baamh mienh ginv haih muangx ninh waac. Weic ninh mbuo zoux zuiz mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zaangc Diex bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cing-nzengc nyei Yesu Giduc daaih zuoqc zuiz-mienh. Baamh mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh nyei njoux en. Yie jangx taux Ziouv saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv hnamv yie zuiz-mienh, siev maengc weic yie. Hnamv naaiv gengh zien hnamv. Tin-Hungh hnamv baamh mienh, ninh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo laanh zuqc hnamv laanh, weic mbuo zoux ninh nyei sai-gorx. Laengz zingh Tin-Hungh gengh korv-lienh yie jangx taux meih saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hnyouv ndaauv hnyouv longx bun mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih ceix yie cuotv daaih, yie kungx zoux zuiz dorngc meih. Meih daaih zuoqc yie nzuonx, bun yie benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv zeiv lungh ndiev mienh, Yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Yesu, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, weic Ziouv zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv, zeix yie mbuo baamh mienh nyei Ziouv. Ziouv aac, yie se zuiz-mienh hnangv, Ziouv ganh guangc yie nyei zuiz, hnamv nyei, gorngv nyei, ziex nyungc, Ziouv ganh guangc yie nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en, ih ndorm yaac yie mbuo jiu-baang doic duqv gapv zunv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, yaac oix baaux nzung ceng meih, yaac oix dangv yie mbuo yaac oix muangx Ziouv nyei bou zunh nyei kuv fienx bun yie mbuo haih muangx, dorh daaih njaaux taux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix dauh dauh mienh, dauh doix mienh, zeix ninh mbuo cuotv daaih yaac zeix yie mbuo baamh mienh yietc doic jiex doic taux ih hnoi taux yie mbuo, weic zuqc yiem naaiv Meiv Guoqv ih hnoi yaac benx sieqv dorn, benx maa nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo mouz dauh mienh maaih maa deix, ninh mbuo gengh laengz zingh haic ninh mbuo maa nyei en zingh, laengz zingh haic ninh maa mbuo hnamv bun taux ninh mbuo yaac dorh ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac. Ziouv aac, yie mbuo ganh yaac yietc zungv benx maa nyei mienh, benx sieqv dorn nyei mienh. Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mouz dauh nyei maa, bun ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ndau wuov taaih meih Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei gamh nziex meih Ziouv Tin-Hungh nyungc, bun ninh mbuo yaac mv dungx leih meih Ziouv Tin-Hungh go, bun ninh mbuo benx maa nyei mienh yaac bun ninh mbuo haih ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv, hnamv ninh mbuo hmuangv doic, hnamv ninh mbuo nyei jiu-baang doic, hnamv ninh mbuo laangz zaangc hlen ga'hlen nyei mienh. Ziouv aac, naaiv za'gengh jaaix haic, Zaangc Diex, maa naaic gengh benx gengh longx haic nyei. Mv baac Ziouv ganh zoux gong yiem mouz dauh mienh nyei hnyouv oc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih deix maaih maa, yie mbuo laengz zingh maa, maaih deix yie mbuo mv maaih maa, maaih deix duqv benx maa yaac za'gengh longx haic bun taux ninh mbuo fu'jueiv. Ndau wuov maaih deix duqv benx sieqv dorn benx maa, mv baac ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo nyei hmuangv doic, yaac mv ziepc zuoqv bun meih Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo leih meih Ziouv Tin-Hungh mingh zoux ziex nyungc leih meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, dongh deix sieqv dorn, dongh ninh mbuo leih Ziouv deix bun mbuo haih goiv haih yienc daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Jienv jiex zuqc bun yie mbuo mouz dauh sieqv dorn fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, bun yie mbuo zuqc gamh nziex meih Ziouv. Dongh yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mv puix deix, Ziouv ganh guangc yie mbuo mouz dauh mienh nyei zuiz, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo fungx an Ziouv nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm yie mbuo zoux leiz-baaix, yie mbuo ndau wuov Ziouv ganh tengx jienv koi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv daaih, daaih yie mbuo zipv Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih, daaih longc yie mbuo maengc, bun yie mbuo haaix nor daaih daaih longc yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh haic, yie mbuo nor dor-ziec Ziouv nyei en, yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiex, maaih ziangh hoc zoux dongh jienv nyei. Mbuo longc maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh hoic nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih nduqc diuh hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc nangh jienv mingh, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv, mbuo zoux weic Ziouv se maiv ndortv. Longc ziangh hoc zoux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc zoux ganh hmuangv doic, longc ziangh hoc dingh gong hitv buonc, ziangh maaih maaih hnamv nzuonx nyei maengc, longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh, longc zinh zoih weic Ziouv nyei gong, longc zingh nyei weic fu-sux Ziouv, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zingh ginv bun mienh taaih Ziouv. Mbuo zoux maa mienh, mbuo maaih deix gorngv, O, ih hnoi yie mv oix mingh. Mingh naaiv dangh ninh gorngv taux yie zoux maa nyei jauv oc, mbuo hnamv dorngc go gorqv. Mbuo ih hnoi mbuo daaih taux naaiv bun cing gorngv mbuo maaih hnyouv oix hoqc taux gorngv zeiz nyei mbuo maaih ziex dauh zoux kuv maa nyei mienh. Mbuo aengx oix gauh zoux longx jiex nyei maa nyei mienh. Maaih deix mbuo zoux piatv nyei mienh, mbuo zuqc hoqc daaih zoux zuqc nyei mienh. Mbuo mv zaih nyei, mbuo mv cuotv taux mbuo nzuonx seix naaic, mbuo haih yienc nyei. Tin-Hungh nyei waac haih yienc mbuo nyei oc. Liuz nor, a'hnoi yie naaic gaax nyei maa oc, zoux maa nyei mienh aeqv, haaix nyungc fu'jueiv zoux bun mbuo jienv jiex? Ninh mbuo oix jiex haaix nyungc fu'jueiv zoux oc? Ninh gorngv, jang mbuo haiz ninh daux gaux, ninh gorngv, Zorqv fu'jueiv hnamv Tin-Hungh. Fu'jueiv hnamv ninh nor, naaic jienv jiex bun ninh. Yie gorngv, yie hnangv nor naaic taux ninh, yie gorngv mv baac ih hnoi ninh daaih taux ninh muangx haiz taux gorngv Yesu zoux nyei nyungc zeiv oc, bun mbuo buatc taux gorngv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix jiex. Mbuo mv zuqc naaic taux nyei, zoux maa mienh oc, mv zuqc naaic taux gorngv, fai zoux fu'jueiv mienh mv zuqc naaic taux gorngv mbuo hnangv nor zoux oc, jienv jiex bun mbuo nyei maa, jaaix jiex bun mbuo nyei maa. Yie hiuv duqv nyei oc, naaiv yiem mbuo deic-bung naaic ih hnoi benx maa nyei hnoi oc. Liuz nor yietc hnyangx naaic mbuo da'hnangv mbuo haiz taux daux gaux nor, yietc hnyangx naaic mbuo longc hnoi zoux maa oc, benx laengz zingh maa nyei en-zingh. Mbuo mouz laanh mienh maaih maa nyei. Maaih deix maaih maa corc ziangh jienv nyei, maaih deix maa nzuonx seix mi'aqv. Mv gunv maa nzuonx seix fai corc ziangh jienv nyei oc, mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc biux mengh gorngv mbuo haih tongx nimc, haih taaih nyei. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv Yesu taaih ninh nyei maa oc. Yesu taaih ninh nyei maa, liuz bun cing oc ninh taaih zoux maa nyei mienh. Yesu hnangv nor taaih zoux maa nyei mienh, fai gorngv hnangv nor Yesu hnangv nor taaih ninh nyei maa, bun cing dongh mbuo maaih maa nyei mienh, bun cing mbuo gorngv mbuo hnangv nor taaih mbuo nyei maa. Mbuo maaih Ging-Sou nor, Yo^han Sou 19 zaang 25 yiemc mingh taux 27 yiemc oc. Yo^han Sou 19 zaang 25 yiemc mingh taux 27 yiemc. Yie doqc liuz deix Ging-Sou daaih, yie daaih porv mengh naaiv Ging-Sou nyei eix leiz oc, ninh nyei context. Liuz mbuo daaih daaih hoqc mangc gaax mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv haaix nor zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Yo^han Sou 19 zaang 25 yiemc mingh taux 27 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Souv jienv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax ga'hlen maaih Yesu nyei maa caux ninh nyei nziec-maac, aengx maaih Ke^lo^mbatc nyei auv, Maa^li^yaa, caux Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa. Yesu buatc ninh nyei maa yaac buatc ninh nyei hnamv wuov dauh sai-gorx, i dauh souv nitv jienv wuov. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa, naaiv dauh se meih nyei dorn. Ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc deix taux mv deix Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Ziouv ganh zoux nyungc zeiv njaaux taux yie mbuo gorngv, weic zuqc Ziouv, yie mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, hnangv haaix nor taaih ninh nyei maa, bun cing yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, gan Ziouv nyei mienh, hnangv haaix nor taaih, hnangv haaix nor tongx nimc yie mbuo nyei maa, Zaangc Diex. Lungh ndiev, Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux gengh nqaengc nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih biux mengh. Mv baac Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc hnangv haaix nor taaih, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh heuc gaengh. Yie mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix ninh mbuo zoux maa mienh, ninh mbuo yaac maaih maa fih hnangv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex, yie mbuo maaih qangx haih zoux haih ziangh yie mbuo maengc, bun cing, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo taaih Ziouv nyei mienh, yie mbuo taaih dongh wuov dorh yie mbuo hlo nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv bun qangx yie aengx juangc jienv caux jienv jiu-baang juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, Zaangc Diex. Koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh heuc gaengh, mv daan gorngv dorh yie zunh nyei mienh hnangv, mv baac dorh dongh muangx nyei mienh. Zaangc Diex, bun yie njaaux nyei waac, bun yie mv pien yaac mv pien Ziouv nyei waac, mv pien Ziouv Ging-Sou, bun muangx nyei mienh ninh mbuo gengh haih zipv daaih. Mv daan gorngv ninh mbuo haiz hnangv, mv baac ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo cuotv daaih ih hnoi nzuonx mingh, ninh mbuo haih zoux ei jienv Ziouv nyei waac, dongh ninh mbuo haiz nyei, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie gorngv nor, yie gengh a'hneiv haic mbuo zoux maa nyei mienh, a'hneiv haic zoux maa nyei hnoi. Yiem mbuo nyei deic-bung nor, ih hnyangx yietc hnoi zorqv daaih zoux maa nyei hnoi, weic zuqc zorqv daaih zieqv duqv maa nyei en-zingh. Mbuo camv nyei hnangv yie gorngv nor, zieqv duqv maa en-zingh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, mbuo zoux Yesu oc, Yesu naaic zoux mbuo nyungc zeiv gorngv hnangv nor taaih maa. Mbuo mv zuqc cai taux gorngv mbuo hnangv nor taaih yaac Ging-Sou mengh nyei oc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc maaih mienh cai gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo tongx nimc mbuo nyei diex maac, mbuo taaih mbuo nyei maa, taaih mbuo nyei die. Yiem Matv^tai Sou 19 zaang 19 yiemc, E^fe^so Sou 6 zaang 2 yiemc naaic cing nyei gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc tongx. Yiem 10 diuh lingc oc, da'hmz wuov diuh lingc heuc mbuo tongx nimc mbuo nyei diex maac. Naaiv jienv gorngv bun mbuo oc, yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo haiz camv gorx, mbuo yaac hiuv duqv camv gorx, liuz jienv naaic mbuo zuqc ei jienv zoux hnangv. Yiem naaiv oc, Yo^han, yiem naaiv 19 zaang, Yo^han Sou 19 zaang 25 yiemc taux 27 yiemc naaiv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh context oc. Yesu zoux haaix nyungc gorngv deix waac? Yesu yiem jienv ziepc nzaangc jaax, ninh nyei maa souv jienv ga'hlen, ninh mbuo zorqv ninh ding jienv oc, weic zuqc ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz oc. Ninh ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax, sai-gorx mbuo camv gorx biaux nzengc, zengc nduqc dauh hnangv. Souv jienv ziepc nzaangc jaax ga'ndiev oc, zoux maa nyei mienh mbuo mangc gaax, buatc taux naaiv naaic ninh nyei dorn oc, Maa^li^yaa, mbuo buatc taux ndaangc ninh mbuo mborqv ninh, liuz ndaangc ninh mbuo zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, ninh nyei maa gan jienv mingh. Dongh norm ziangh hoc naaiv oc, Yosepv daic mi'aqv. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz oc. Ninh mv zoux zuiz mv baac weic mbuo zuiz ninh ding jienv. Mv baac ninh ding jienv ninh aav lamh daic oc, zengc ninh qiex zengc njiec ndaangc dongh ninh oix nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, ninh liouh ninh nyei qiex gorngv mbuox ninh maa oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux maa nyei mienh zorqv mbuo mangc taux naaiv naaic gengh mbuo buatc taux gengh hnamv zaaic mun nyei jauv, buatc ninh nyei dorn ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo mangc taux hnangv yie gorngv nor, yie paaix naaiv dien nyei zaux hnangv, nyei maa ganh mv nongx oc. Mv baac ninh zungv cau fiem taux ninh ganh, ninh cau fiem taux nyei zaux. Mbuo zoux maa mienh hnangv nor nyei, zorqv mbuo buatc mbuo jueiv butv baengc nor oc. Yie jangx zuqc maaih nzunc nor nyei dorn butv baengc gengh kouv haic, sin jorm gorx, hopv naetv jienv yie siangx, haaix jangx haih naetv zuqc yie, haih jorm gorx nyei ndopv jorm nzengc. Yie nyei hnyouv camv gorngv feix duqv yie haih zorqv ninh nyei baengc bieqc nyei sin daaih bun ninh duqv longx oc, bun yie butv baengc weic zuqc yie domh mienh yie ganh haih diev deix. Yie zoux die zungv haih hnangv nor hnamv taux mbuo zoux maa mienh, yie sienx gorngv mbuo maaih ziex nzunc. Mbuo feix duqv mbuo haih tengx mbuo nyei fu'jueiv oc, zorqv mv deix baengc fai zorqv haaix nyungc ndaam deix fai oc, tengx mbuo hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux nyei, Yesu nyei maa souv jienv ga'hlen ninh gengh hnangv nor mbuo buatc taux. Mv norm hnoi naaiv benx mun jiex nyei hnoi bun taux Maa^li^yaa, zoux maa nyei mienh oc. Yiem naaiv jangx mbuo doqc taux naaic maaih buo dauh Maa^li^yaa souv jienv ga'hlen oc. Mv baac mv dauh Maa^li^yaa naaiv doic Yesu nyei maa, dongh ninh doz benx da'baamh mienh. Mv hnoi yaac buatc cing jiex nyei oc, ndaangc Yesu daic, ninh yaac zuqc ding ziepc nzaangc jaax naaic oc. Ninh zoux bun cing gorngv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix jiex yiem ninh nyei maengc. Mbuo buatc mienh aav lamh nzuonx seix naaic, haaix nyungc ninh mbuo zoux naaic funx jaaix jiex. Yesu ding jienv nzaangc jaax aav lamh nzuonx seix oc, aav lamh nzuonx tin-dorngh aqv. Ninh zoux nyei jienv jiex naaic oc, ninh taaih ninh nyei maa. Weic naaiv yie naaic gaax nyei maa oc, haaix nyungc jienv jiex mbuo fu'jueiv zoux bun mbuo naaic jaaix jiex oc. Yie sienx gorngv hnangv zorngv mbuo buatc Ging-Sou nor, jienv jiex jaaix jiex naaic, mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo haih bun mbuo nyei domh mienh naaic, mbuo taaih mbuo nyei domh mienh. Mv baac mbuo gorngv taaih naaic hnangv nor taaih oc. Mbuo buatc maa nyei hnoi naaic, maaih mienh dorh biangh daaih bun ninh mbuo maa. Mbuo buatc jiex yie niouv jienv cie jiex jauv taux ndiev maengx oc, maaih i dauh fu'jueiv souv jienv wuov maaic biangh. Maaih deix mienh oc, fiev fienx bun ninh maa mbuo. Maaih deix mienh dorh ninh maa mbuo mingh wuov hangh poux nyanc hnaangx. Maaih deix mienh oc, maaiz ga'naaiv bun. Maaih deix mienh dorh zinh dorh nyaanh daaih bun ninh mbuo. Mv baac Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc taux gorngv oc, jaaix jiex nyei bun mbuo oc, bun mbuo, mbuo haih bun mbuo nyei maa naaic taaih mbuo nyei maa. Maaih deix ninh mbuo gorngv, yie nyei domh mienh nzuonx seix mi'aqv. Yie haaix nor taaih oc? Haih nyei. Aav dangh mbuo muangx jienv mingh mbuo buatc taux oc, Yesu naaic ninh mv daan taaih oc, ndaangc ninh qiex dangx yiem ziepc nzaangc jaax, ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh, yietc nyungc dongh ninh heuc ninh nyei hnamv haic wuov dauh sai-gorx oc, heuc goux ninh nyei maa. Taaih naaic maaih eix leiz gorngv goux oc. Mbuo buatc taux Yesu buatc ninh nyei maa oc, ninh gorngv yaac buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx souv jienv wuov ga'hlen oc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa oc, Aa maa aac, naaiv meih nyei dorn. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, Yesu naaic mbuo buatc cing-nzengc nyei doz benx da'baamh mienh. Mv baac liuz nqa'haav Yesu cuotv seix daaih oc, liuz Yosepv caux Maa^li^yaa aengx maaih fu'jueiv camv dauh nyei. Ninh maaih youz maaih muoc nyei oc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Mv baac zoux haaix nyungc Yesu mv paaiv oc. Yesu mv paaiv ninh nyei maa caux ninh nyei youz mbuo yiem, weic zuqc dongh norm ziangh hoc ninh ding jienv nzaangc jaax ziangh hoc naaic, ninh nyei youz mbuo mv gaengh sienx ninh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh sai-gorx, dongh hnamv ninh wuov dauh sai-gorx, dongh ninh hnamv wuov dauh sai-gorx yiem jienv ga'hlen oc. Nor mbuo hiuv duqv gorngv wuov dauh sai-gorx naaiv hnamv Yesu nor, Yesu hnamv nyei ninh yaac hnamv, weic zuqc Yesu hnamv ninh nyei maa oc, ninh yaac hnamv sai-gorx hnangv nor fih hnangv nyei. Naaiv mbuo buatc taux ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Naaiv dauh se meih maa oc. Ninh mbuox taux ninh sai-gorx, Naaiv se zoux meih maa. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv yiem naaic daaih wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Yo^han Sou 19 zaang 27 oc. Yiem dongh ziepc nzaangc jaax norm ziangh hoc mingh wuov douc Maa^li^yaa oc, mingh caux Yo^han yiem mi'aqv. Nqa'haav mbuo buatc taux Yaagorpc Sou, Yesu youz fiev dauh, Yu^ndaa Sou, Yesu youz fiev dauh, Yesu ninh mbuo youz hnangv naaiv gorngv, Yie, Yaagorpc, yie, Yu^ndaa, Yesu nyei youz mv zeiz, yie se Tin-Hungh nyei bou, mv puix duqv zoux Tin-Hungh bou. Mbuo buatc taux zinh ndaangc mbuo hnamv taux, sortv mbuo hnamv taux nor, mv buonc mienh mbuo hnamv zaaic nyei, zoux haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor, jiez gorn ninh mbuo nyei youz mbuo ninh mbuo nzorng ninh, mbuo hnamv gaax dunh yunh nyei mienh oc. Hnangv nor naaiv mbuo buatc taux haaix nyungc baac oc, mbuo mangc taux ninh mbuo gengh aqc gorx bun ninh mbuo haih beiv taux naaiv yietc biauv mienh hnangv nor, mbuo maaih dauh fu'jueiv ziangh horngh gorx oc, mv zoux jiex zuiz oc. Liuz wuov deix zungv naaic mbuo buatc hnangv nor oc, maaih ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc nyauv. Naaiv mbuo buatc taux ih zanc mbuo zaah taux mbuo buatc taux gorngv maa nyei a'hneiv naaic, mbuo mangc taux naaiv hnangv nor gorngv maa nyei a'hneiv naaic dongh mv ziangh horngh jiex wuov dauh fu'jueiv nyei a'hneiv dongh naaic aqv. Wuov deix ziangh horngh gorx mv baac oc, dongh maaih mv ziangh horngh dauh naaic, maa nyei a'hneiv naaic ndongc naaic hlang hnangv. Mv haih gauh a'hneiv naaic gauh camv mingh wuov douc. Mbuo buatc lorqc, maaih ziex dauh mienh, maaih ziex dauh fu'jueiv, maaih ziex dauh ziangh horngh gorngv, mv baac maaih dauh mv muangx waac nor, ninh mbuo nyei a'hneiv, ninh mbuo nyei nzauh, ninh mbuo cau fiem naaic dongh naaic mv haih mingh gauh go naaic. Naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, Yesu dox benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh ginv Maa^li^yaa, bun Maa^li^yaa dorh Yesu hlo daaih. Ninh duqv horpc Yesu oc, dox benx dauh baamh mienh yiem ninh nyei buoz. Maaih mienh fiev nzung daaih gorngv, haaix zanc ninh zom ninh nyei gu'nguaaz oc, ninh duqv zom Tin-Hungh. Haaix zanc ninh duqv horpc gu'nguaaz, ninh duqv horpc Tin-Hungh. Gengh hnamv zaaic ninh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo hnamv mangc gaax oc. Maa^li^yaa zoux maa oc, dorh dunh yunh nyei doh mienh. Yesu dox benx dauh baamh mienh. Ninh nyei gong naaic ndongc haaix jienv, ndongc haaix jaaix. Ih zanc mbuo jangx taux ninh nyei mbuox, ninh hnangv nor dorh. Ninh benx sieqv nyei ziangh hoc ninh benx kuv sieqv dorn. Ninh benx auv nyei ziangh hoc benx kuv auv. Ninh benx maa ziangh hoc benx kuv maa. Maa^li^yaa nyei maengc naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Meih mbuo haih duqv zoux maa nyei mienh naaic za'gengh longx haic nyei fuqv. Mbuo mangc taux fu'jueiv nyei lingh wuonh naaic nduqc nyungc hnangv oc, mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh. Mv maaih yietc nyungc oc, mbuo haih dorh caux mbuo mingh tin-dorngh. Kungx nduqc nyungc hnangv oc, mbuo nyei fu'jueiv nyei lingh wuonh. Se gorngv ninh mbuo sienx Yesu oc, ninh mbuo zungv caux mbuo mingh tin-dorngh. Ninh mbuo mv sienx Yesu oc, ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Benx m'sieqv dorn, benx auv, benx zoux maa nyei mienh oc, jaax-zinh naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Maaih deix mbuo gorngv, se gorngv yie zoux nyungc gong nyei mienh nor, se gorngv yie gorngv, o, yie zoux nyungc gong nor, ninh mbuo gorngv taux meih zoux haaix nyungc gong nor, ninh mbuo gorngv ninh dorh nyungc gong, mv baac haiz zoqc gorngv mienh gorngv, yie zoux maa nyei gong. Mv maaih mienh oix laengz naaic, ninh mbuo laaic duqv maa gong mv jienv oc. Lungh ndiev naaiv ninh mbuo gorngv taux se gorngv mbuo zaah haaix nyungc baac, mbuo doqc haaix nyungc baac, ninh mbuo gorngv haaix nyungc baac maaih mienh ziangh horngh, maaih mienh longx nyei mienh oc, weic zuqc ninh maa mbuo njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv mv maaih haaix nyungc oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv maaih haaix nyungc influence, mv maaih haaix nyungc oc zoux bun ninh mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux yiem ninh mbuo maengc ndongc maa nyei qaqv, maa nyei hatc maaz. So mbuo zoux maa nyei gong naaic gengh jaaix jiex nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo mv haih zoux diuh nyungc gong, mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo zoux maa nyei gong, maa nyei gong yie zoux mi'aqv, yie gengh longc hnyouv zoux naaiv hnangv nor. Ih ginv lungh ndiev naaic maaih camv nyei, mbuo hnangv mbuo daux gaux nor, maaih camv nyei, maaih ziex nyungc nyei baeng zoux maa nyei gong nyei mienh. Mbuo buatc taux fai tor fai nduov zoux maa nyei gong nyei mienh, ninh mbuo piatv oc, zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa gong, bun ninh mbuo piatv fai gorngv ninh mbuo pien oc, dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx ninh mbuo zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc taux Yesu oc, ninh hnangv nor taaih ninh nyei baamh mienh wuov dauh maa, dongh doz benx dauh baamh mienh ziangh hoc oc, wuov dauh maa dorh ninh. Liuz mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux mbuo yaac hnangv haaix nor zuotc ninh nyei nyungc zoux yiem mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, zueiz naaiv mv gunv gorngv mbuo zoux maa, mbuo yaac maaih maa nyei mienh nyei. Hnangv nor mbuo haih ziangh nyei, zorqv mbuo nyei maa mv ziangh mi'aqv oc, mbuo yaac haih ziangh ih zanc biux mengh gorngv mbuo taaih mbuo nyei maa. Maaih deix oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mv zuqc gorngv mbuo nyei maa ziangh jienv aqv, mbuo haih ziangh taaih ninh mbuo mv zeiz. Ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv oc, mv baac mbuo haih ziangh taaih ninh mbuo nyei. Naaiv mbuo buatc taux nyei, mienh gorngv naaic haaix dauh dauh fu'jueiv aqv. Naaic mbuo hnangv nor ziangh nyei, o, dauh mienh fu'jueiv hnangv nor hnangv nor aqv, ninh die mbuo hnangv nor hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc cing gorngv nyei, haaix dauh nyei fu'jueiv, haaix dauh fun, haaix dauh nyei faqv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo muangx taux weic mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, yie oix orn zoux maa nyei mienh nyei hnyouv oc, bun meih mbuo haih jangx jienv gorngv Yesu taaih mbuo oc. Weic zuqc Yesu taaih ninh nyei maa, Yesu yaac taaih mbuo zoux maa mienh. Yesu hnangv nor liuc leiz ninh nyei maa, Yesu hnangv nor liuc leiz mbuo zoux maa nyei mienh. Mv daan hnangv, Yesu ninh bun ninh nyei maa maaih lamh hnamv dorngx, Yesu yaac bun mbuo zoux maa nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux liuz nor njaaux taux mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo hnangv nor zuotc Yesu nyei nyungc taaih fai tongx nimc fai hnangv nor liuc leiz fai hnangv nor goux mbuo nyei maa, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc oc. Da'yietv nyungc, Yesu taaih ninh nyei maa oc. Naaiv hnangv nor, zinh ndaangc oc, maaih laanh mienh oc, buangh zuqc yie, ninh gorngv mbuox yie oc, o, mbuo mv zuqc ei loz-ngaengc waac. Ninh hnangv nor gorngv mbuox yie, mbuo mv zuqc ei loz-ngaengc waac, mbuo mv zuqc ei lingc, mv zuqc ei leiz aqv. Yie naaic gaax ninh, meih sienx Yesu nyei fai oc? Ih zanc maaih guanh mienh, maaih jauv mienh hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv zuqc ei loz-hnoi lingc loh, mv zuqc ei loz-ngaengc waac. Mv baac mbuo buatc Yesu oc, yiem ziepc nzaangc jaax daic aqv oc, ninh ei 10 diuh lingc. Ninh ei haaix diuh lingc oc? Yesu ganh zoux sic bun cing ninh ei 10 diuh lingc, lengc jeiv da'hmz wuov diuh lingc. Ninh oc qiex aav lamh dangx aqv. Mv baac ninh tongx nimc ninh nyei diex maac oc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc gorngv heuc mbuo zuqc tongx nimc mbuo diex maac. Yesu hnangv nor tongx nimc ninh maa oc. Ninh tongx nimc ninh maa, caux ninh maa gorngv waac, liuc leiz taux ninh maa. Naaiv naaic tongx nimc nyei jauv naaic hnangv nor mbuo buatc oc. Yie hiuv duqv oc, mv zeiz laanh laanh maa naaic fih hnangv. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv heuc mbuo tongx nimc diex maac, mbuo mv hiuv duqv nyei maa. Maaih deix zoux sic daaih mv puix duqv tongx nimc. Mv baac Ging-Sou mv zeiz gorngv oc, ninh mbuo puix duqv tongx nimc, ninh mbuo tongx nimc, ninh mbuo mv zeiz. Ging-Sou gorngv heuc mbuo tongx nimc mbuo diex maac, weic ninh mbuo yungz mbuo daaih, weic ninh mbuo dorh mbuo hlo daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maa mv gunv hnangv nor baac se gorngv maaih puix duqv tongx nimc nyei maa nor, gauh hungh hec bun fu'jueiv tongx nimc. Orqc, mbuo hiuv duqv cing nyei Ging-Sou gorngv Maa^li^yaa naaic zoux kuv maa nyei nyungc zeiv orqc. Ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, benx kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa nyei mienh, hungh hec nyei bun Yesu tongx nimc. Mbuo buatc ninh buangh Yesu, i buo nzunc naaiv Ging-Sou hnangv, maaih nzunc Yesu 12 hnyangx orqc, ninh nzuonx jienv liuz ninh aengx mingh, ninh mbuo laaic duqv Yesu nzuonx mi'aqv, ninh mbuo nzuonx mingh lorz buatc Yesu. Orqc, maaih nzunc ninh mbuo Yesu orqc, mbuo buatc taux yie wuov zoux cing-jaa yinh, ninh maa zoux gong mbuox ninh gorngv, Ei, yie mbuo mv maaih naaiv deix jaa-sic loh. Caux ninh mbuo buatc zoqc nyei gorngv taux maaih nzunc ninh mingh lorz ninh, Yesu orqc, Yesu gaax ninh, Haaix dauh zoux nyei maa? Ninh mbuo gorngv, Ei, meih maa daaih lorz meih. Yesu gorngv, Haaix dauh zoux nyei maa? Ninh gorngv, Zoux nyei maa mienh dongh sienx yaac ei nyei mienh. Mbuo buatc ninh gorngv deix sic mv baac ziex nyungc nyei, mv baac mbuo buatc biei biaa nzunc naaic, mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux ninh caux ninh maa jiu tong nyei jauv orqc. Mv baac mv nzunc naaiv yiem dongh ninh nzuonx seix coc, maa nyei hnoi naaic hnangv jangx mbuo haaix dauh daux gaux nor, mv zeiz yietc hnoi yietc hnyangx. Maa nyei hnoi naaic hnoi-hnoi. Orqc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo haiz jiex nyei orqc, yie mv haiz jiex zoux maa mienh gorngv, O, ih hnoi nyei fu'jueiv mv muangx waac haic, yie mv zoux maa. Mbuo haiz jiex naaic nyei. Mv haiz jiex orqc. Mv gunv fu'jueiv ziangh horngh, fu'jueiv butv baengc, fu'jueiv longx fai, ninh mbuo daaih zoux maa, weic zuqc ninh mbuo zoux maa. Mv maaih hnoi gorngv yie mv zoux maa ih hnoi orqc. Hnangv nor nor hnoi-hnoi naaic daaih benx maa nyei hnoi. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc zorqv yietc hnyangx yietc hnoi daaih hnangv. Mbuo haiz jiex hnangv yie gorngv nor, maa maaih orqc, mv daan gorngv maa maaih mbuo, maa yungz mbuo, maa njaaux mbuo, maa dorh mbuo, maa maaih ziex nyungc mbuo buatc taux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv mbuo taux naaiv en-zingh nor, mbuo mienh gorngv mbuo mv haih maaih haaix nyungc haih winh duqv domh mienh en-zingh, laengz jeiv mbuo nyei maa orqc. Mv baac yie sienx gorngv yietc nyungc naaic, yietc nyungc dongh mbuo haih zoux naaic, kungx nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zoux, taaih ninh mbuo zoux maa, gengh gauh longx jiex nyungc-nyungc dongh mbuo haih bun nyei. Weic zuqc haaix nyungc taaih naaic gauh longx jiex orqc? Se gorngv mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, se gorngv mbuo hnamv ndo hnamv muonc nor, naaiv gengh zien gorngv fungc aqv. Weic zuqc Yesu ganh hnangv nor zoux orqc, mbuo hiuv duqv naaic zeiz nyei. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv taaih mbuo nor, ninh mbuo yaac hnamv mbuo, ninh mbuo yaac cau fiem taux mbuo, ninh mbuo yaac goux mbuo, ninh mbuo yaac mangc mbuo. Ninh mbuo yaac longc ziangh hoc caux mbuo gorngv waac, longc ziangh hoc caux mbuo jiu tong. Mbuo buatc taux naaiv naaiv gengh jienv gorngv nyei, dieh nyungc ninh mbuo bun fai dieh nyungc ninh mbuo zoux naaic, zoux liuz ziangx mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo haih hoqc duqv zuotc Yesu nyungc orqc, taaih mbuo zoux nyei maa nyei mienh gauh longx jiex nyungc-nyungc. Hnangv yie haiz mienh gorngv nor, O, dauh fu'jueiv dorh ndortv buonv nor, weic zuqc ninh taaih ninh nyei maa, tongx nimc ninh nyei maa mbuo. Zoux fu'jueiv nyei mienh naaic, mv daan gorngv tongx nimc, mv baac oix zuqc goux ninh mbuo domh mienh orqc. Yiem Ti^mo^tai Sou, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang da'feix mingh taux da'betv naaic ninh gorngv orqc, se gorngv haaix dauh sienx Yesu nyei mienh mv tongx nimc fai gorngv mv goux ninh mbuo domh mienh orqc, gauh ginx biv jiex mv sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo doqc orqc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang da'feix mingh taux da'betv ninh hnangv nor gorngv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, gengh jienv gorngv fungc aqv. Zeiz lorqc, ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo ganh yiem orqc. Ninh mbuo haih yiem nyei, maaih i hmuangv nyei ziangh hoc ninh mbuo haih yiem naaic, ninh mbuo daaih yiem duqv nyei. Mv baac gox ziangh hoc naaic orqc, ninh mbuo gox dongh ninh mbuo haih goux ninh mbuo ziangh hoc naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc goux. Se gorngv mbuo mv goux nor, mbuo gauh ginx biv jiex mv sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Hnangv nor mbuo mangc gaax, yiem Cong-Mengh Sou yaac gorngv jienv mengh nyei orqc, Cong-Mengh Sou 23 zaang 22 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux goux naaic gengh jienv haic. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, weic zuqc maa goux mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc, ninh mbuo gox nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc goux ninh mbuo. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, ninh mbuo maa gox ziangh hoc naaic, mv dungx mangc piex ninh mbuo. Yie haiz maaih ziex dauh gox nyei mienh gorngv, yie gox daaih yie nzauh jienv nyei fu'jueiv orqc, yie mv haih zoux haaix nyungc aqv. Fu'jueiv-fun aah, mv haih dorh haaix nyungc, mv haih zoux aqv. Daix ninh mbuo mv a'hneiv yie fai mv zeiz orqc? Ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo dorh ninh mbuo, ninh mbuo gox ziangh hoc mbuo horpc zuqc taaih. Maaih ziex nyungc mv mbienc gauh lorqc, mv baac taaih nyei eix leiz naaic, mengh gauh naaiv Ging-Sou njaaux taux Yesu hiuv duqv orqc, ninh zuqc nzuonx tin-dorngh, ninh zuqc daic, ninh mv haih goux ninh nyei maa. Baamh mienh oix zuqc longc baamh mienh goux ninh, mv haih goux orqc, weic zuqc ninh zuqc mingh tin-dorngh aqv, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz orqc. Dongh norm ziangh hoc orqc, Yosepv yaac daic mi'aqv orqc, mbuo hiuv duqv nyei. Dongh norm ziangh hoc orqc, ninh nyei youz mbuo yaac mv gaengh sienx ninh. Ninh paaiv dongh ninh hnamv wuov dauh sai-gorx tengx goux ninh nyei maa, Yo^han tengx goux ninh nyei maa. Ninh ndongc naaiv cau fiem yaac ndongc naaiv taaih ninh nyei maa orqc. Ninh mv oix bun ninh nyei maa mv maaih mienh goux ninh. Maaih nyei lorqc, wuov deix naaic mv sienx Tin-Hungh orqc, mv baac mv dauh sai-gorx naaiv sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo hnamv taux ninh sai-gorx ninh ndongc haaix hnamv orqc, ndongc haaix hnamv sai-gorx. Naaiv bun yaac bun cing mbuo mangc orqc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo buatc taux ninh mbuo zungv goux longx nor orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh goux longx jiex. Naaiv naaic njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, zorqv mbuo mv goux naaic gauh ginx biv jiex mv sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv gengh jienv gorx, ninh hiev gorx bun mbuo mangc taux, weic zuqc Ging-Sou naaic ninh mbuo buatc taux Yesu ganh zoux nyungc zeiv, ninh qiex aav lamh dangx orqc, ninh corc goux duqv dorh ninh hlo daaih wuov dauh maa. Mv baac mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo buatc jiez gorn yienc orqc. Ih zanc norm ziangh hoc aeqv, ninh mv zeiz daic, mv zeiz daic gorngv ninh zoux Maa^li^yaa nyei dorn aqv. Ninh daic zoux Maa^li^yaa nyei Ziouv, mbuo muangx longx oc. Mv baac ninh corc cau fiem taux Maa^li^yaa dongh dorh ninh hlo daaih. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei, mbuo mangc taux Yesu hiuv duqv ninh hnamv dauh sai-gorx Yo^han, Yo^han yaac hnamv ninh, hnamv Yesu nyei mienh oc, hnamv Yesu hnamv nyei. Wuov nzunc hnoi ninh taaih Yesu nyei mienh oc, yaac taaih Yesu. Ninh hiuv duqv gorngv wuov dauh sai-gorx taaih Yesu, hnamv Yesu, hnangv nor Yesu hnamv nyei ninh nyei maa Maa^li^yaa, Yesu taaih nyei Maa^li^yaa, ninh yaac taaih, ninh yaac hnamv, zoux paaiv ninh dauh. Yo^han yiem wuov ga'hlen yietc zungv sai-gorx biaux nzengc, bun cing gorngv ninh hnamv yaac taaih Yesu. Buangh zuqc kouv naanc nyei mienh oc, yietc zungv sai-gorx biaux nzengc. Mbuo jangx duqv Bide nyei, laengz daic weic Yesu nor, yaac biaux mi'aqv. Yesu nyei youz yaac mv gaengh sienx ninh oc. Ninh cingx paaiv Yo^han goux ninh maa, bun cing ninh taaih ninh maa. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv yiem naaic daaih, wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Nqa'haav ninh nyei youz mbuo sienx daaih oc, mv baac Maa^li^yaa mv nzuonx mingh caux ninh nyei dorn mbuo yiem aqv. Caux Yesu hnamv dauh sai-gorx. Yietc zungv oc, yietc zungv sai-gorx gong-zoh zuqc daic nzengc. Zuqc daic nzengc oc, zuqc mienh ding daic, zuqc mienh hoic daic nzengc, yietc zungv zuqc daic nzengc. Zengc yietc dauh sai-gorx gong-zoh mv zuqc daic, Yo^han, gox yiem wuov koiv-nzou daic. Mv zuqc mienh hoic daic, ninh ganh daic. Fiev Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv dauh mienh. Zorqv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc taux oc, buatc taux Tin-Hungh aengx njiec daaih, ninh caux ninh jiu tong oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc yie gorngv taux oc. Mv daan gorngv Yesu taaih ninh nyei maa, Yesu hnamv ziouc liuc leiz ninh nyei maa. Aav lamh daic nyei mienh naaic gorngv nyei waac naaic jienv jaaix gorx. Mbuo buatc taux mienh haaix dauh aav lamh nzuonx seix nor, heuc zungv hmuangv doic daaih yiem zunv ga'hlen. Liuz ninh oix gorngv waac oc, ninh oix gorngv waac fai gorngv haaix nyungc nqa'haav laai nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Aav lamh daic nyei mienh gorngv nyei nqa'haav laai nyei waac naaic gengh biux mengh haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc jiex mienh aav lamh daic nyei gorngv, O, tov meih niouv nyei cie daaih taux ndau hongh morz daaih. Yie wuov norm cie wuov, dongh wuov zanc yie oix gorx maaiz biei norm gaengh cie, cie naaic ciangh sie yie oix gorx wuov zanc yie zungv siev mv duqv bieqc wuov. Yie gorngv mbuo mv haiz jiex, yaac mv haiz jiex sieqv dorn gorngv, Aa, tov meih dorh deix nyei nyaanh limc daaih. Yiem jienv naaiv ndie-sai biauv yie daic aqv, mv baac qiex lamh daaih, tov meih dorh nyei nyaanh limc daaih koi daaih bun yie mangc dangh. Mv maaih jiex haaix dauh hnangv nor. Ga'naaiv baamh mienh maaih ga'naaiv naaic, daic mienh mv maaih haaix dauh cau fiem jiex taux. Mv baac mouz laanh mienh aav lamh nzuonx seix fai aav lamh daic naaic, ninh mbuo cau fiem taux naaic mienh, ninh mbuo nyei hmuangv doic, dorh yiem jienv ziangh jienv nyei mienh ga'hlen naaic, mbuo mangc longx mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Weic zuqc nduqc nyungc naaic mienh naaic jienv hnangv, weic zuqc mienh nyei lingh mbuo naaic nduqc nyungc jienv hnangv, nyungc-nyungc mbuo maaih naaic mv jienv. Mbuo ganh nyei m'zing yaac duqv buatc jiex, m'ganh normh haiz jiex, yie ganh yaac duqv buatc jiex. Mienh nzuonx seix oc, cie ninh mbuo maaih mv jienv, biauv ninh mbuo maaih mv jienv, ga'naaiv maaih mv jienv, mv maaih nyungc jienv. Zinh ndaangc ninh mbuo ziangh seix ziouc deix jienv nyei, mv baac dongh ninh mbuo aav lamh nzuonx seix ziouc mv jienv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haih ziangh dongh mbuo nqa'haav laai wuov diemv qiex nyei maengc. Ih hnoi mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo ziangh nyei maengc yiem naaiv baamh gen gengh buangv nyei. Weic zuqc Yesu ninh gorngv, Yie daaih bun mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux Yesu biux mengh ninh hnamv ninh nyei maa oc, ndaangc ninh zuqc daic oc, zuqc daic weic baamh mienh nyei zuiz. Ninh oix Maa^li^yaa hiuv duqv mengh gorngv ninh mv zeiz daic. Naaiv mbuo bieqc hnyouv muangx lorqc, ninh mv zeiz daic weic benx Maa^li^yaa nyei dorn aqv, mv baac ninh daic weic zoux Maa^li^yaa nyei Ziouv. Naaiv hnangv nor nyei. Yesu buatc ninh nyei maa, buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, i dauh souv jienv ga'hlen, ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa, naaiv dauh se meih dorn. M'joux waac naaic zorqv mbuo mangc taux Ging-Sou nor, ninh eix leiz ninh gorngv, Yiem naaiv mingh naaic, yie mv zeiz meih dorn mi'aqv. Mv dauh naaiv meih nyei dorn oc, Yo^han naaic meih dorn aqv. Ih zanc yie daic naaic, yie daic weic zoux meih nyei Ziouv. Yie mv zeiz meih dorn aqv. Zinh ndaangc meih dorh yie wuov, mv baac yie hnamv meih, yie cau fiem taux meih, yie goux meih, yie liuc leiz meih. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Weic naaiv ninh gorngv, Naaiv meih nyei maa, naaiv meih nyei dorn. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yie doqc taux naaiv oc, yie naaic gaax yie ganh, zoux haaix nyungc Yesu dorng zuangx oc, ninh aav lamh daic aqv. Zoux haaix nyungc Yesu dorng zuangx ninh aav lamh daic aqv, se daaih liuc leiz, se daaih dorh mv deix waac daaih paaiv gorngv, Maa, naaiv meih nyei dorn, dorn, mv daan naaiv ninh gorngv sai-gorx Yo^han, naaiv meih nyei maa, hnangv nor. Yesu haih bingx jienv oc, dongh ninh hiuv duqv gorngv ninh hiuv duqv ninh gorngv lauh, yie mv lauh zuqc daic, yie mv lauh zuqc daic. Ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc ding daic yiem zuqc nzaangc jaax. Ninh haih bingx jienv gorngv mbuox ninh hnamv wuov dauh sai-gorx Yo^han oc, ndaangc oc, fai gorngv ninh gorngv yiem ganh norm dorngx lengc nyei dorngx oc, gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx oc, gorngv, Meih oix zuqc goux nyei maa oc. Ninh haih gorngv mbuox Maa^li^yaa, Maa, meih caux wuov dauh mienh yiem oc. Ninh haih gorngv ndaangc ninh yiem ziepc nzaangc jaax nyei. Zoux haaix nyungc ninh oix zuqc taux ninh qiex dangx nyei ziangh hoc ninh se daaih gorngv. Zoux haaix nyungc ninh dorng zuangx nyei gorngv bun yietc zungv ga'hlen nyei mienh haiz nzengc? Zoux jienv hnyouv ninh hnangv nor zoux oc, weic ninh zoux nyungc zeiv. Ninh hnangv nor zoux weic zuqc ninh zoux nyungc zeiv bun sienx Yesu nyei mienh gorngv oc, mbuo oix zuqc dorng zuangx nyei hnamv taaih mbuo nyei maa. Mbuo maaih camv gorqv, mbuo feix duqv mbuo dorng zuangx nyei gorngv oc, mbuo hnamv mbuo nyei maa, mbuo taaih mbuo nyei maa, mbuo tongx nimc mbuo nyei maa. Maaih deix mbuo hnamv nzuonx oc, weic zuqc mbuo mv maaih qangx fai mbuo mv longc qangx gorngv naaic. Yesu doz benx da'baamh mienh, ninh zeix baamh mienh daaih, ninh gorngv maaih eix leiz oc, ninh zeix Maa^li^yaa daaih. Dongh m'dauh naaic liuz hnoi ninh doz benx da'baamh mienh oc, daaih njoux mbuo ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh oc, bun Maa^li^yaa dorh ninh. Ninh daic oc, ninh daic nyei ziangh hoc ninh nzuonx tin-dorngh oc, liuc leiz, ninh nzuonx tin-dorngh, ninh liuc leiz dorh ninh wuov dauh. Ninh hnangv nor gorngv mbuox heuc ninh, bun cing gorngv ninh hnamv. Hnamv naaic zuqc gorngv cuotv nyei oc. Camv nyei mbuo gox baan mbuo mv gorngv cuotv. Maaih ziex dauh mbuo feix duqv mbuo gorngv cuotv mbuox mbuo domh mienh mbuo laengz zingh. Mbuo hnamv laengz zingh wuov joux waac zuqc gorngv cuotv. Hnamv nor ga'fei gorngv cuotv oc. Mv baac gengh jienv gorngv nyei, Yesu hnamv biux mengh yiem ninh liuc leiz goux ninh nyei maa. Ninh yaac gorngv cuotv daaih dorng zuangx gorngv oc, ninh haih bingx jienv gorngv mbuox ninh maa duqv mi'aqv, haih bingx jienv gorngv mbuox ninh sai-gorx mv baac mv zeiz oc. Dongh ninh aav lamh daic coc, jaaix jiex ziangh hoc, jienv jiex ziangh hoc, dongh ninh maaih zengc nyei ziangh hoc, ninh dorng zuangx gorngv mbuox oc, yietc zungv mienh nyei naaic ga'hlen gorngv ninh taaih, ninh tongx nimc, ninh hnamv ninh nyei maa, ninh liuc leiz goux ninh nyei maa. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Yesu hnangv naaiv taaih ninh nyei maa oc, ninh bun ninh zengc njiec nyei qangx, ninh maaih nyei qiex oc, ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh. Naaiv naaic, naaiv ziangh hoc aac, yie gorngv eix leiz naaiv, ninh bun ziangh hoc ninh nyei maa. Naaiv jienv nyei oc, mbuo oix taaih, oix tongx nimc, oix liuc leiz taux mbuo domh mienh. Maaih deix gorngv, yie gox daaih nyei fu'jueiv zungv heuc jiex nzunc yie loh. Yiem naaiv deic-bung nor, mbuo mv maaih dorngx gorngv oc. Se gorngv mbuo mv heuc mbuo domh mienh yietc hnoi yietc nzunc zoqc zoqc maaih maa nyei mienh, zoqc zoqc yietc hnoi ninh yietc nzunc oc, gorngv maah longx nyei fai oc. Mv gunv mbuo ndongc haaix mv kungx baac, mbuo niouv ciev haaix ndau baac, mbuo gorngv maah longx nyei fai, yie jangx taux mbuo, yie hnamv mbuo nyei. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en jangx taux njiec taux naaic oc. Mbuo laaic duqv meih mbuo maa haaix zanc yiem nyei, liemh mbuo mv hnangv nor zoux. Zuov taux maaih hnoi mbuo mv haih hnangv nor zoux aqv, oix zoux mv haih zoux. Oix zoux mv haih zoux mienh nor, mbuo hiuv duqv oc. Yie gorngv mbuox mbuo zoux maa nyei mienh aqv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo haih heuc caux ninh mbuo gorngv oc. Mbuox ninh mbuo gorngv, Hei, maa, mv daan haaix nyungc, daan heuc norm mbuox zoux maa nyei fu'jueiv gorngv, Hei, die aac, haaix nyungc longx jiex zoux die bun meih? Yie gorngv, Haiz mbuo heuc yie zoux die nor maah, longx jiex oc. Die norm mbuox naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc mbuox nzengc. Diuh nyungc mbuox naaic mv gunv duqv haaix nyungc zoux baac zoux camx baav hnangv, zoux die norm mbuox naaic yietc seix duqv nor. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie gorngv mbuox mbuo maaih maa nyei mienh, meih mbuo haih heuc, haih gorngv waac caux meih maa mbuo. Mbuo haih maaiz biangh, haih maaiz ga'naaiv bun meih maa mbuo, haih mingh dorh meih maa mbuo nyanc hnaangx yiem hangh poux, haih zoux ziex nyungc nyei. Mv baac gauh jienv jiex, gauh jaaix jiex bun mbuo maa naaic, se mbuo bun meih maa mbuo ziangh hoc. Yesu oc, ninh nyei zengc njiec ziangh hoc, ninh haih gorngv diuh nyungc, haih njaaux taux diuh nyungc, mv baac zengc njiec ziangh hoc ninh caux ninh maa gorngv waac. Ninh gorngv mbuox ninh maa mbuo, mbuo naaiv naaic zorqv mbuo zoux maa mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Gox nyei mienh yie buangh camv nyei janx zeiz mienh zeiz oc. Ninh mbuo maaih mienh caux ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo a'hneiv gorx naaic mienh bun jaaix jiex ninh mbuo. Ziangh hoc zoux haaix nyungc jaaix jiex? Weic zuqc ziangh hoc naaic yietc nyungc meih mv haih nzuonx daaih oc, mv haih nzuonx daaih aengx maaih gauh camv. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaic zoqc jienv mingh. Mv baac meih longc deix ziangh hoc daaih caux yie gorngv waac. Meih bun ziangh hoc yie zoux maa nyei mienh oc, yie gox meih bun deix ziangh hoc yie. Weic naaiv yiem loz-ngaengc waac naaic zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mouz laanh mienh nzuonx seix naaic, ninh mbuo nyei fu'jueiv nzuonx taux biauv daaih caux ninh mbuo gorngv waac bun ziangh hoc ninh mbuo. Liuz ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo buang waac ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo buatc taux Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv, mbuo buatc taux ziex dauh mienh hnangv nor. Mbuo zoux nyei sic hnangv nor nyei aqv. Naaiv jienv jiex mbuo bun ziangh hoc mbuo nyei maa oc, heuc caux ninh mbuo gorngv waac oc, maaih douc waac finx naaic, Ei, maa longx nyei fai? Maaih deix mbuo maaih maa yietc ziex laaic lauh oc, mbuo mv heuc taux. Maaih deix fatv nyei mbuo ziex laaic lauh mbuo mv mangc taux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Meih mbuo maaih deix mienh oc, yiem naaiv oc, mbuo maa nzuonx seix mi'aqv. Mbuo maa nzuonx seix mi'aqv oc. Se gorngv mbuo haih longc zinh nyaanh oc, haih maaiz duqv qangx, haih maaiz duqv ziangh hoc caux meih maa mbuo gorngv dangh waac, mv gunv ndongc haaix jaaix, yie sienx gorngv mbuo maaiz nzengc aqv. Weic zuqc maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih nyungc maengc jaax nyei regret nor, hnamv nzuonx aqv. Maaih nyungc yiem mbuo maengc mbuo hnamv nzuonx feix duqv mbuo gorngv mi'aqv, feix duqv mbuo zoux mi'aqv, feix duqv mbuo hnangv nor laengz zingh mi'aqv, fai gorngv tov zuiz mi'aqv, fai maaih nyungc mbuo zoux mbuo mv zoux oc. Liuz se gorngv mbuo maa nzuonx seix nyei mienh oc, se gorngv mbuo haih longc zinh maaiz, mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mv maaih haaix dauh haih hnangv naaic zoux aqv. Weic naaiv oc, maaih maa nyei mienh, mbuo longc qangx, longc ziangh hoc caux maa jiu tong, bun ziangh hoc meih maa mbuo naaic jaaix jiex. Mbuo haih bun biangh, haih bun biouv, haih bun ziex nyungc zinh oc. Mv baac bun ziangh hoc ninh mbuo naaic jaaix jiex, mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo haih bun oc. Naaiv naaic mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mv daan naaiv, Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo, zengx zoqc jiex nyei ziangh hoc ninh maaih aqv. Ninh oc, zungv lamh daic aqv. Naaiv ninh daic weic mbuo nyei zuiz nyei, weic baamh mienh nyei zuiz oc. Mv baac ninh hnangv nor zoux oc, ninh longc ziangh hoc caux ninh nyei maa gorngv waac. Caux ninh maa gorngv waac oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv mbuo buatc oc, weic baamh mienh nyei zuiz ninh zuqc diev mun diev kouv, zuqc ih lorz mbuo buatc oc, ninh aav lamh nzuonx tin-dorngh aqv. Ninh longc dingc ninh maaih naaiv deix ziangh hoc caux ninh maa gorngv waac, liuc leiz paaiv ninh hnamv nyei sai-gorx goux ninh nyei maa. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux pou-tong nyei mienh, se gorngv ninh mbuo hnamv nyei mienh, ninh mbuo daic nor, ninh mbuo oix ziangh nyei mienh goux ninh mbuo hnamv nyei mienh. Weic zuqc hnangv nor yie hiuv duqv oc, yie nyei die gorngv naaic mbuox yie ni, yie die ninh gorngv, yie gox daaih oc, yie daic yie zungv nzauh, yie bungx hnyouv sienx Tin-Hungh, yie sienx Tin-Hungh. Mv baac yie gox nzuonx seix nor, oix mbuo goux longx meih maa oc, ninh dorh mbuo kouv haic. Naaic hnangv nor nyei, pou-tong nyei mienh oc, se gorngv ninh mbuo hnamv nyei mienh, ziangh seix coc ninh mbuo ganh mangc daaih zuqc nzuonx seix aqv, mv baac ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo ganh, ninh mbuo nzauh taux dorh yiem njiec nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei, naaic mbuo camv nyei sienx gorngv hnangv naaic nor, mbuo buatc taux jienv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo maaih nyei, Yesu zoux nyungc zeiv gorngv taaih ninh maa naaic hnangv nor taaih. Mbuo buatc ninh oc, ninh hnangv nor tongx nimc ninh maa, ninh hnangv nor liuc leiz ninh maa, ninh hnangv nor longc ziangh hoc caux ninh maa. Yie gorngv mbuox mbuo, mv gunv mbuo haih bun haaix nyungc mbuo domh mienh baac, ziangh hoc naaic jaaix jiex mbuo bun ninh mbuo. Taaih ninh mbuo naaic jaaix jiex dongh mbuo haih zoux nyei bun taux meih maa mbuo. Da'faam nyungc oc, Yesu bun ninh nyei maa maaih lamh hnamv. Mbuo hiuv duqv nyei, ninh nyei maa mbuo buatc oc, ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax, zuqc daic aqv oc. Mbuo buatc Yesu gorngv nyei waac bun ninh maa gengh maaih lamh hnamv gorx. Mbuo zoux maa nyei mienh naaic, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mv maaih haaix dauh zoux maa mienh oix fu'jueiv daic ndaangc mbuo. Yie hiuv duqv naaic nyei oc. Weic zuqc mouz laanh mienh dongh maaih fu'jueiv nzuonx seix mienh, yie duqv caux ninh mbuo gorngv waac naaic, loz-hnoi mienh zungv gorngv oc, fu'jueiv naaic biopv domh mienh hnangv, mv zeiz domh mienh biopv fu'jueiv nor, ninh mbuo zungv hnangv nor gorngv benx waac mingh. Mv baac mv maaih yietc dauh domh mienh nyei mienh oc, zoux domh mienh mienh oix fu'jueiv daic ndaangc. Mv baac Yesu ndaangc ninh daic oc, Yesu gorngv nyei waac mbuox ninh oc, mbuox nyei jauv oc, mbuox Maa^li^yaa jauv, gorngv nyei waac zoux nyei sic bun cing zoux maa mienh za'gengh maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo maa nyei hnoi naaic, mbuo mv daan gorngv taaih ninh mbuo, tongx nimc ninh mbuo, mbuo bun ziangh hoc ninh mbuo, mv baac mbuo bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dongh hoz nqaang nyei sic. Yesu gorngv nyei waac hnangv nor gorngv oc, mbuo buatc taux yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo buatc maaih buo dauh ding jienv wuov oc, mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv nyei. Maaih buo dauh ding jienv wuov, yietc zungv haiz fih hnangv, yietc zungv buatc fih hnangv nyei. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo jangx duqv nyei fai oc, maaih dauh janx-zaqc nor, ninh gorngv ki Yesu, meih sienx Yesu njoux meih ganh liemh yie mbuo njoux niaa oc. Mv baac maaih dauh janx-zaqc ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv mbuox Yesu, tov meih jangx deix yie oc. M'dauh janx-zaqc gorngv mbuox ninh nyei doic, mbuo zungv horpc zuqc daic aqv, mbuo zuqc janx-zaqc mienh. Mv baac ninh oc, ninh mv zeiz, ninh mv zoux haaix nyungc oc. Yesu dau m'dauh janx-zaqc ninh gorngv, yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc nyei huingx. Ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Ninh gorngv nyei waac yiem Lugaa Sou 23 zaang 43 yiemc naaic. Yesu gorngv nyei waac bun ninh nyei maa, Maa^li^yaa, haiz taux maaih lamh hnamv weic zuqc maaih leiz gorngv, ih hnoi yie nzuonx tin-dorngh aqv. Ih hnoi yie nzuonx tin-dorngh aqv oc. Liuz ninh nyei maa haiz daaih gorngv, nyei dorn mingh tin-dorngh, yie sienx naaic Yesu nor, yie yaac duqv mingh ninh naaic. Naaiv eix leiz hnangv naaic, zoux maa nyei mienh hiuv duqv dingc gorngv ninh nyei dorn mingh tin-dorngh nor, fungc maiv lamh hnamv dorngx jiex. Yie hiuv duqv mbuo zoux maa nyei mienh oc, maiv maaih haaix nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv jiex hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh. Mbuo fu'jueiv sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo duqv caux mbuo mingh tin-dorngh nor, mbuo maaih lamh hnamv jiex yiem mbuo nyei maengc. Lengc jeiv dongh mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc. Mbuo qiex dangx ziangh hoc naaic, mv gunv haaix nyungc baac, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hnangv weic zuqc yie buangh zuqc ziex dauh gox baan mienh gox mienh oc. Ninh mbuo nzuonx seix nor, janx naaic fih hnangv ninh gorngv, yie nzuonx seix yie maaih deix fu'jueiv mv sienx mv baac ninh mbuo mv daaih buoqc zaangc mv baac m'hnoi nor ninh mbuo daaih nyei. Daaih taux nor, meih gorngv taux nyei maengc nor, maaih zuqc zunh kuv fienx bun ninh mbuo haiz kuv fienx. Yie oix bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh nduqc nyungc dongh yie oix nyei hnangv. Zoux maa nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv dingc gorngv ninh mbuo nyei fu'jueiv mingh tin-dorngh naaic, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv jiex, hnamv dorngx jiex. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mv baac ninh daic liuz, ninh aengx nangh dauh nzuonx mingh tin-dorngh, dongh zinh ndaangc ninh yiem nyei dorngx. Ninh gorngv, yie aengx nzuonx mingh yiem dongh zinh ndaangc yie yiem nyei dorngx, ndaangc yie benx doz benx da'baamh mienh coc. Ninh hnangv nor gorngv mbuox Maa^li^yaa oc. Maa^li^yaa haiz taux za'gengh maaih lamh hnamv dorngx haic. Maa^li^yaa gengh maaih lamh hnamv oc, weic ninh haiz Yesu daux gaux nyei waac. Yesu hnangv nor gorngv oc, zorqv mienh ding yiem ziepc nzaangc jaax deix oc. Hnangv nor gorngv, Yesu gorngv, Aa Die aah! Tov Die guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv duqv. Lugaa Sou 23 zaang 34 yiemc. Maaih haaix dauh zoux kuv maa nyei mienh, oix ninh mbuo nyei fu'jueiv nzorng ninh mbuo fai maaih im fai gorngv daic nyei ziangh hoc naaic oix ninh mbuo maaih haaix nyungc nzorng nyei jauv? Mv maaih. Yesu oc, zuqc mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Ninh daic aqv oc, mv baac ninh qiex dangx ziangh hoc oc, mv baac ninh mv maaih hnyouv im taux zorqv ninh ding daic wuov deix. Ninh ziouc gorngv mbuox Zaangc Diex guangc ninh mv deix mienh nyei zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei, bun taux zoux maa nyei mienh, Maa^li^yaa mienh gorngv hiuv duqv gorngv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh aqv, mv maaih haaix nyungc im. Ninh ganh ginv daic weic mbuo, mv zeiz mienh zorqv ninh ding daic. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv ninh haih heuc fin-mienh daaih njoux ninh nyei, mv baac ninh oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh nziaamv oix zuqc liouc cuotv yietc nzunc dorngx yietc liuz. Ninh oix zuqc zoux ba'gi yungh dorn oc, zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Maa^li^yaa hnangv nor buatc taux naaiv oc, ninh buatc taux naaiv gengh hnamv zaic. Mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo maiv haih oc, mbuo maaih haaix nyungc, mbuo haih, hnangv gorngv maaih haaix nyungc haih bun mbuo nyei maa, lengc jeiv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo zorqv mbuo domh mienh nzuonx seix mingh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, jienv jiex mbuo tongx nimc, jienv jiex mbuo liuc leiz taux, jienv jiex mbuo haih ziangh nyei yiem mbuo maengc bun mbuo sienx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh oc, sienx ei Ging-Sou, sienx liuz nzunc hnoi mbuo haih duqv caux ninh mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv mbuo nyei maa jaaix jiex mbuo haih bun aqv, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo haih hiuv duqv ninh mbuo naaic hnangv jiu tong hnangv nor. Yiem naaiv baamh gen camx baav yietc liuz nyei dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. Maaih lamh hnamv jiex, mv maaih lamh hnamv jiex, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv oc, bun mbuo nyei domh mienh maaih lamh hnamv jiex. Weic mbuo, mbuo nyei maa hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh haih duqv yietc liuz nyei maengc, sienx Tin-Hungh haih duqv mingh tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc oc bun zoux maa mienh maaih lamh hnamv jiex ndongc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh. Yie buatc camv gorqv maaih deix naaic ninh mbuo fu'jueiv mv maaih haaix nyungc baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo gaux aqv. Bun taux ninh mbuo maaih gaux aqv. Zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nzuonx seix, ninh mbuo fu'jueiv nzuonx seix, mouz laanh mienh zuqc daic oc, ninh zungv yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaiv wuov nzunc hnoi ninh mbuo daic naaic, ninh mbuo daic duqv hnyouv nqaai gorx, yaac daic duqv buangv hnyouv nyei, weic zuqc hnyouv mouz laanh sienx Yesu mienh naaic maaih maa nyei oc, zoux maa nyei mienh ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv ninh mbuo fu'jueiv sienx Tin-Hungh. Mbuo zoux zien-zien sienx Tin-Hungh mienh nyei zoux maa mienh naaic, yie hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc cau fiem jiex yiem mbuo nyei hnyouv, ndongc duqv mbuo fu'jueiv mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Diuh nyungc naaic mbuo cau fiem nyei oc, mv baac mv maaih haaix nyungc yiem mbuo hnyouv naaic ndongc duqv jiex. Mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyiemc nyei oc, mv baac mbuo buatc ninh mbuo ziangh mv ei nor, mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz cau fiem taux naaic. Sienx Yesu yaac zoux maa nyei mienh naaic, aav lamh daic nyei mienh oix ninh mbuo fu'jueiv sienx Tin-Hungh. Mouz laanh mienh yie buatc taux hnangv nor, ninh mbuo ganh ninh mbuo zungv nzauh taux ninh mbuo ganh aqv, ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo fun, ninh mbuo faqv hnangv. Yie buatc ziex dauh mienh hnangv nor. Gan longx Tin-Hungh nyei maa naaic, mbuo buatc aav lamh daic nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Ninh mbuo kungx cau fiem taux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo fun, ninh mbuo faqv, oix ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih haih duqv caux jienv ninh mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mv gunv gorngv mbuo nyei maa ziangh jienv fai nzuonx seix mi'aqv oc, mbuo haih tongx nimc mbuo nyei maa nyei. Mbuo nyei maa nzuonx seix nor, mbuo ih zanc mbuo ziangh gan longx Tin-Hungh, mbuo haih duqv caux mbuo maa yiem yietc liuz yiem mingh tin-dorngh, corc mbuo maa sienx Tin-Hungh nyei mienh. Corc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ndortv deic nyuoqc nor, mbuo hiuv duqv ziangx domh mienh mv oix mbuo mingh naaic. Butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv ninh gorngv, ninh ndortv deic nyuoqc mingh, ninh gorngv oix, mv oix bun ninh nyei muoz-doic daaih naaiv. Oix maiv mienh nzuonx mingh mbuox ninh mbuo muoz-doic heuc oix zuqc sienx Tin-Hungh hnangv, mv oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc. Hnangv yie gorngv nor, yie hiuv duqv gorngv domh mienh cau fiem taux fu'jueiv. Naaiv mbuo buatc taux, weic naaiv mv gunv gorngv mbuo nyei maa oc ziangh fai nzuonx seix mi'aqv, mbuo haih tongx nimc nyei. Mv daan gorngv sienx, mbuo ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo oix hiuv duqv gorngv yietc nyungc oc, jienv jiex se gorngv mbuo maaih maa mv sienx Tin-Hungh, mbuo nyei gong mbuox ninh mbuo taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc mbuo oix ninh mbuo caux mbuo mingh norm dorngx. Maiv maaih hiuv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei maa naaic, oix ninh mbuo fu'jueiv naaic ndortv deic nyuoqc. Naaiv yie mv zuqc gorngv taux oc, mv maaih haaix dauh zoux domh mienh nyei mienh oix ninh mbuo fu'jueiv mingh ndortv deic nyuoqc. Yie mv gaengh buangh jiex aav lamh daic nyei maa, dongh sienx dingc Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh maa, gorngv yie nyei fu'jueiv mv sienx baac, ndortv deic nyuoqc baac. Yie mv gunv taux, yie mv gaengh buangh jiex yiem nyei seix zaangc dongh nyungc maa, dongh ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo aav lamh qiex dangx naaic, ninh mbuo cau fiem jiex naaic ninh mbuo fu'jueiv, weic zuqc ninh mbuo oix ninh fu'jueiv sienx kaux Tin-Hungh. Yie mv gaengh haiz jiex, mv gunv ndongc haaix orqv nyei domh mienh baac, yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv yie oix nyei fu'jueiv ndortv deic nyuoqc. Mbuo zoux fu'jueiv oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, bun domh mienh gengh maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv nor bun domh mienh maaih lamh hnamv dorngx. Corc mbuo domh mienh sienx Yesu oc, mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo bun mbuo domh mienh maaih lamh hnamv dorngx nor sienx Yesu. Mv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo domh mienh orn-lorqc jiex ndongc mbuo sienx Yesu oc. Naaiv gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo buatc mbuo fu'jueiv daaih caux mbuo buoqc zaangc nor, jaaix jiex bun mbuo, mv maaih haaix nyungc aqv. Mv daan gorngv mbuo deix baav mv juangc laangz oc, mv baac yiem dieh norm dorngx yaac mingh buoqc zaangc nyei nor oc. Gengh jaaix jiex bun mbuo, mbuo a'hneiv jiex mbuo nyei fu'jueiv oc, weic zuqc ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin naaic wangc siangx nyei, ninh mbuo hnyouv wangc siangx, lingh wuonh wangc siangx nyei, bun mbuo gengh haih maaih orn-lorqc nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo nyei hnyouv yiem ga'nyiec oc. Nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv naaic ndongc haaix baac mbuo muangx loz janx ninh mbuo zaah daaih ninh gorngv, domh mienh naaic mv gunv maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv baac mbuo nyei orn-lorqc a'hneiv jiex nyei, domh mienh nyei a'hneiv jiex naaic dongh mv muangx waac jiex dauh fu'jueiv nyei a'hneiv. So mv dauh fu'jueiv mv muangx waac jiex naaic, domh mienh zoux maa mienh naaic ninh mbuo a'hneiv naaic dongh naaic hnangv, mv gauh a'hneiv wuov deix. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix haih mangc duqv tong wuov deix fu'jueiv mv baac ninh mbuo ndongc haaix maaih ziex ziepc dauh longx nyei mv baac maaih mv dauh yiem naaiv nor, ninh mbuo yietc liuz kungx mangc naaiv ninh mbuo nyei orn-lorqc yiem naaiv hnangv. Weic naaiv zoux fu'jueiv mouz laanh zoux fu'jueiv mienh oc, ninh mbuo gengh zuqc zieqv duqv naaic, weic zuqc yietc dauh fu'jueiv naaic haih zoux hoic domh mienh ziex nyungc. Yie kungx gorngv taux longx nyei sic, fu'jueiv zoux longx sic hnangv oc. Gorngv taux fu'jueiv zoux mv longx sic, doqc Cong-Mengh Sou mbuo gorngv fu'jueiv mv muangx domh mienh nyei waac oc, zoux bun domh mienh mbungv latv naaic. Yie naaic mv hiuv duqv gorngv mbungv latv nyei baengc hnangv nor, mv baac mbungv latv mun naaic hnangv nor oc, mv baac hiuv duqv gorngv naaic gengh mv hungh hec. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv jien nyei oc, weic naaiv Yesu oc, ih hnoi nzunc nor waac, Yesu ninh taaih ninh maa, Maa^li^yaa, benx nyungc zeiv bun mbuo sienx Yesu mienh gorngv mbuo zuqc zuotc jienv ninh zoux. Ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh aav lamh daic aqv, aav lamh zuqc nzuonx tin-dorngh aqv. Mv baac ninh zoux nyei sic, ninh tongx nimc, ninh taaih ninh nyei maa, ninh cau fiem taux ninh nyei maa, liuc leiz goux ninh nyei maa, heuc ninh sai-gorx goux ninh nyei maa. Mv daan hnangv tengx goux hnangv, mv baac ninh gorngv nyei waac bun ninh nyei maa maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, se gorngv mbuo buatc taux maaih fu'jueiv hnangv nor oc, mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei maa oc, yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo ziangh nyei maengc. Mbuo haih zoux ziex nyungc bun cing oc, mbuo taaih mbuo nyei domh mienh oc. Mv daan oc, mbuo hnamv mbuo nyei domh mienh hnangv, mv baac mbuo zuqc goux ninh mbuo oc, dongh ninh mbuo gox nyei ziangh hoc. Se gorngv maa nzuonx seix mi'aqv, mv baac mbuo ziangh jienv nyei oc, mbuo zoux fu'jueiv mbuo ziangh jienv nyei, mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc taaih ninh mbuo nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Yesu, sienx longx Yesu. Gorngv deix mienh nyei fu'jueiv sienx longx haic Tin-Hungh aqv, gan longx haic Tin-Hungh, buatc mienh zungv zoux waaic, mv deix bienh fu'jueiv mv zoux hnangv nor. Naaic mbuo taaih mbuo domh mienh nor oc. Mbuo duqv nyei. Mv zeiz gorngv, o, dauh mienh naaic daaih zuangv jienv deix mienh, daaih dorngh zuangv jienv deix mienh, mv zoux longx nyei sic. Mbuo mv zeiz hnangv nor oc. Naaiv jien gorngv bun mbuo nyei, mbuo hnangv haaix ziangh bun mienh jangx taux nzuonx seix nyei domh mienh. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei, sienx Yesu mienh mbuo haih taaih tongx nimc mbuo domh mienh oc. Naaic gorngv, naaic haaix dauh dauh nyei sieqv aqv, gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, naaic ninh mbuo tongx nimc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh aqv. Naaic haaix dauh dauh dorn aqv oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo domh mienh nzuonx seix mv baac mbuo corc haih tongx nimc taaih nyei. Mv baac ziangh jienv nyei mienh mbuo gengh haih zoux sic nyei. M'sieqv dorn oc, yie mbuox mbuo zoux maa mienh oc, mbuo duqv longx jiex, buangv hnyouv jiex, benx maa nyei gong naaic benx jaaix jiex nyei gong oc. Mbuo maaih deix mbuo gorngv, yie mv zoux gong aqv, laaic duqv mv maaih haaix nyungc mengh, laaic duqv zoux diuh nyungc gong maaih mengh oc. Mbuo zoux gong mienh gengh longx haic. Mv baac yie gorngv oc, jaaix jiex nyei gong bun mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh naaic zoux maa nyei gong. Se gorngv mbuo buangh Tin-Hungh nor, mbuo mv gorngv gorngv mbuo zoux nyungc gong bietv duqv nyaanh ndongc haaix ndongc haaix ndongc haaix, mbuo yaac mv gorngv lorqc. Mv baac mbuo haih gorngv taux gorngv mbuo zoux maa nyei gong dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo zoux mi'aqv, mbuo daux gaux weic mbuo fu'jueiv, mbuo njaaux fu'jueiv, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv fun, mbuo cau fiem taux ninh mbuo, mbuo heuc caux ninh mbuo gorngv waac. Mv daan gorngv ninh mbuo mv heuc, zeiz lorqc, zoux fu'jueiv haih zuqc heuc domh mienh, domh mienh yaac haih zuqc heuc fu'jueiv fih hnangv nyei. Mbuo maaih deix mbuo nyei fu'jueiv mbuo mv guei mv goux ziex laaic lauh, mv buatc taux, mv cau taux, corc mbuo nzuonx seix nor hnangv yie gorngv nor, nyungc-nyungc, nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo zungv oix zoux daaih weic duqv qangx dangv qangx caux mienh jiu tong oc. Naaiv mv daan gorngv domh mienh caux fu'jueiv, mv daan gorngv i hmuangv fih hnangv nzengc oc. M'sieqv dorn duqv longx jiex gong zoux maa oc. Laengz zingh zoux maa nyei mienh hnangv yie gorngv nor, mv maaih haaix gorngv nyei lorqc. Mbuo zoux maa mienh gengh kouv yiem mbuo deic-bung naaic oc. Mbuo ganh yungz mbuo gu'nguaaz, mbuo ganh zuqc dorh hlo, dorh jienv ziangh hoc. Maaih dauh mienh ninh gorngv ga'jatv gorngv, ninh gorngv, mbuo zoux maa mienh gengh kouv haic, i gouv gauh kouv, laaix zuqc ninh mbuo m'sieqv dorn nyanc biauv ndaangc. Ninh gorngv, yie mv hiuv duqv gengh zeiz mv zeiz hnangv nor lorqc. Weic naaic, lungh hnoi zanc zoux gong caux nqox zoux fih hnangv, nzuonx daaih zuqc aengx zouv hnaangx, zuqc aengx dorh fu'jueiv. Gengh zoux i gouv kong gauh kouv nor, ninh hnangv naaiv gorngv aqv. Weic zuqc yie mbuo nyanc biauv ndaangc nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yie mv hiuv duqv gengh hnangv nor fai mv zeiz lorqc, mv baac yie hiuv duqv mbuo zoux maa mienh gengh zoux gong kouv nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev yaac maaih gong kouv, ih jaax hnoi yaac kouv nyei. Ih jaax hnoi naaic zoux gong ei jienv ziangh hoc, oix zuqc mbu'ziex norm ziangh hoc bieqc, oix zuqc mbu'ziex norm ziangh hoc zoux. Zoux gong nyei ziangh hoc maaih mienh nyauv mbuo, maaih mienh hoic mbuo, maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei dorngx naaic, maaih gong-ziouv hoic, maaih mienh hoic, maaih mbuo goux nyei mienh hoic, ziex nyungc nyei. Nzuonx daaih corc mbuo maaih fu'jueiv bieqc hnyouv taux mbuo zoux nyei gong, maaih nqox bieqc hnyouv taux mbuo zoux nyei gong, mbuo nyei hnyouv zungv haih heng deix. Corc mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo gengh hniev nyei yiem naaiv deic-bung naaic. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh bieqc hnyouv nzengc nyungc-nyungc, weic zuqc Yesu ganh liuc leiz taux ninh nyei maa. Ninh zoux nyungc zeiv bun taux mbuo mangc taux naaiv hnangv nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo laanh laanh mienh maaih maa. Mbuo nyei maa hnangv yie gorngv nor, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo zoux maa mienh, mbuo zoux da'yietv jiex diuh, yie mbuo mv baaux diuh nzung oc. Maa nyei hnamv. Diuc nzung naaic gorngv maa dunh yunh nyei, mv baac mbuo hiuv duqv nyei, zoux maa nyei mienh mv dunh yunh oc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maa. Mouz laanh mienh maaih maa se haih cuotv naaiv daaih oc. Mbuo corc maaih maa oc, ziangh jienv wuov deix nor, mbuo longc ziangh hoc gorngv laengz zingh. Gorngv laengz zingh, zoux sic bun cing laengz zingh oc. Mbuo zoux kuv sic bun ninh mbuo. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo, mbuo haih zoux piatv nyei, zoux maa mienh naaic. Yie mv zeiz gorngv tengx maa mienh oc. Zoux maa mienh haih zoux piatv nyei, mv baac zoux fu'jueiv mienh aah, maaih ziex dauh weic zuqc ninh mbuo maengc maaih naanx, weic zuqc ninh mbuo kungx mangc maa zoux piatv nyei sic. Mv baac yie oix orn mbuo zoux fu'jueiv mienh dongh mbuo maaih maa mienh, mv gunv mbuo maa nzuonx seix fai oc, mbuo maaih camv nyei deix baav mbuo maa zoux piatv nyei, mv baac oix zuqc mangc dongh ninh mbuo zoux longx nyei, zoux kuv sic, taaih dongh ninh mbuo zoux longx nyei sic, dongh ninh mbuo dorh mbuo yungz mbuo nyei, guangc ninh mbuo zoux dongh piatv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor nyei. Mv zeiz nor mbuo buatc maaih ziex dauh mienh mbuo gox nzengc, mv baac ninh mbuo taux nyei im taux ninh mbuo domh mienh fai oc, weic zuqc ninh mbuo zoux im nyei sic, ninh mbuo mv haih mangc taux longx sic. Maa maiv haih buatc fuqv oc. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv maa nyei gong. Zoux maa nyei mienh naaic ninh mbuo mv haih buatc fuqv yiem ninh mbuo maengc, caux ninh mbuo mv buatc taux maa nyei gong. Maa nyei gong naaic mbuo buatc taux ceix ninh mbuo jaa-dingh. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv yiemc gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn oc, longc ninh ganh buoz caeqv njiec. Mbuo buatc oc, mv daan gorngv maa nyei fuqv naaic goux hmuangv doic, goux jaa-dingh. Yiem Tidatc Sou da'nyeic zaang da'faam taux da'hmz oc, hnamv nqox, hnamv fu'jueiv. Mbuo buatc taux oc, liuc leiz ga'naaiv, liuc leiz hmuangv doic. Cong-Mengh Sou 31 zaang gorngv taux gorngv kuv maa nyei mienh liuc leiz taux nyungc-nyungc. Mbuo mangc taux doqc Cong-Mengh Sou 31 zaang hnangv nor. Mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo haih ginv benx ziepc zuoqv nyei maa bun Tin-Hungh, bun hmuangv doic, bun caux mbuo ziangh nyei maengc. Maa nyei gong naaic mv maaih hnoi zoux duqv ziangx oc. Mbuo gorngv, yie fu'jueiv cuotv nzengc mi'aqv loh, yie mbuo njien-youh gorngv, mv zeiz. Ih zanc naaiv mbuo jiez gorn daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv-fun, daux gaux weic mbuo fu'jueiv. Maa nyei gong naaic mv maaih hnoi zoux duqv ziangx. Maa nyei hnyouv naaic maiv haih leih go ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo buatc taux Janx nyei waac gorngv fu'jueiv se maa nyei hnyouv yiem ga'nyiec. Janx nyei waac gorngv die nyei gong naaic mba'hnoi cuotv zoux taux mba'hnoi muotv. Maa nyei gong yietc seix zoux taux ninh mbuo nzuonx seix oc. Maaih naaic hnangv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, weic zuqc haaix nyungc oc, maa caux fu'jueiv naaic ziangh jienv doic oc. Maa nyei ziangh hoc ziangh jienv doic. Hlo daaih yaac hnangv nor, mbuo buatc taux cau fiem taux naaic mbuo buatc mbuo nyei maa nyei hnyouv yaac gauh mau bun taux mbuo fu'jueiv. Camv nyei hnangv nor, ninh mbuo hnamv taux naaic hnangv nor. Maaih camv nyei oc, maa maaih ziex nzunc ninh mbuo fu'jueiv zuqc mun. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo maaih laangh, maaih mbuangz, maaih fun, maaih faqv naaic, haaix nyungc zuqc taux mbuo laangh, zuqc taux mbuo mbuangz, zuqc taux mbuo fun, zuqc taux mbuo faqv, mbuo gox nzengc mbuo haih zuqc mun. Mbuo gorngv mbuo mv duqv nzauh maah, mv duqv nzauh ninh mbuo maengc maah, mbuo yaac nzauh nyei, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie ganh maaih maa, mv daan gorngv yie maaih maa hnangv, mv baac yie nyei maa ninh gengh maaih hnyouv nyei oc, oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Sorng mbuo maaih maa dongh mbuo mv zuqc nyaiv nyei maa nor, mbuo gengh benx Tin-Hungh fuqv oc. Mbuo mingh taux ndau baac mbuo mv zuqc nyaiv weic zuqc mbuo nyei maa. Mbuo zoux fu'jueiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux maa nyei mienh mbuo yaac zuqc jangx jienv nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mingh taux ndau laangh zong, mingh taux ndau laangz haaix ndau baac mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv nyei, mienh hiuv duqv nyei, mbuo nyei fu'jueiv zuqc nyaiv fai weic mbuo zoux maa. Zorqv mbuo nyei fu'jueiv oc mv zuqc nyaiv weic zuqc oc hnangv nor naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou 31 zaang ninh gorngv, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng, yaac tov bun meih duqv zingh nyeic ziux meih buoz zoux nyei gong. Naaiv daux gaux weic taux ninh maa, daux gaux weic taux ninh auv oc. Nqox mienh daux gaux weic auv, liuz ninh mbuo buatc fu'jueiv mienh daux gaux weic ninh maa. Se gorngv oc puix duqv ceng nyei mienh horpc zuqc ceng nyei. Mv zuqc la'guaih ceng oc. Maaih mienh waaic mienh oc, mv benx guai mienh guaih ceng oc, mv zeiz. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh zorqv gengh benx nyungc kuv nyei mienh oc, mbuo mv zuqc nyaiv weic mbuo nyei maa naaic, mbuo ceng duqv nyei. Yie gengh laengz zingh maaih Tin-Hungh dongh nyungc maa. Mbuo zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc, mbuo maaih nyungc auv bun taux mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo horpc zuqc ceng. Maaih mienh mv hiuv duqv ceng ninh mbuo auv oc. Ninh mbuo auv longx, zoux longx gau ziex hnyangx mv hiuv duqv ceng. Buatc ga'hlen mienh zungv zoux nyungc-nyungc baav fai fiuv sic mv baac haih mingh ceng taux nyei. Weic zuqc ninh mv zieqv duqv nyei. Mv baac Cong-Mengh Sou ninh njaaux taux gorngv maaih nyungc auv naaiv zoux maa bun taux mbuo nyei fu'jueiv naaic gengh puix duqv ceng. Yie lorqc gorngv taux, yie mv hiuv duqv mbuo gorngv jiex mbuox meih auv fai, yie ninh gorngv jiex mbuox meih nyei. Gengh zinh nyaanh dongh nyungc naaic domh mienh nyei fuqv bun taux mbuo, mv baac mbuo nyei auv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mv caamx nor yie gauh fatv laengz zingh jiex Tin-Hungh, mv haih dongz daaih. Zueiz yie hnangv fu'jueiv nor yie gorngv, mv zuqc ninh benx hnangv jiex auv mv maaih nqox nyei mienh nor. Haaix nyungc ninh ganh zuqc zoux nzengc, dorh fu'jueiv doqc sou, mingh zoux gong, zoux hnaangx nyei nyungc zoux nzengc aqv. Mv daaih gorngv maaih buo dauh fu'jueiv hnangv, aengx jaa dauh biei dauh mi'aqv. Mv dauh corc benx gu'nguaaz-siqv nyungc mienh oc, zuqc mienh zuqc bouh hnaangx daaih uix zoux ziex nyungc nyei. Bun yie gauh buatc duqv nqaengc, mv caamx naaiv gauh buatc duqv mengh, gauh hiuv duqv zipv duqv Tin-Hungh en camv oc, gengh laengz zingh Tin-Hungh en. Maaih maa nyei mienh oc, mv gunv go fai hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, yie zuotc duqv joux waac, loz-hnoi nor gorngv maaih fiem, yaac mv nziex louc dauh winx, mouc fiem yaac mv nziex doix muonh zinh. Ninh gorngv taux gorngv, naaiv naaic maaih hnyouv mv gunv ndongc haaix go yaac haih mingh nyei. Mv maaih hnyouv naaic juangc norm laangz, juangc norm gaengh mbaeqc oc, yiem maengx bung ziqc jauv zungv mv mingh mangc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih deix mbuo nyei maa caux jienv mbuo yiem nyei, zanc-zanc mangc laengz zingh. Maaih deix mv caux yiem oc, fatv nyei naaic, loz-deix ziangh hoc mingh oc, mbuo haih gorngv taux gorngv, yie zungv ziex laaic lauh mv mingh buatc nyei maa oc. Fai gorngv mv heuc taux nyei maa gorngv waac hnamv zaic oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv bun mbuo maaih maa mienh, bun mbuo mv benx yiem, mv zeiz. Yie gorngv daaih orn mbuo nyei hnyouv, gorngv mbuox mbuo gorngv, ih hnoi mbuo maaih maa mienh aah, maa ndongc haaix jaaix bun mbuo. Se gorngv njang hnoi mv maaih maa nor, ndongc haaix zinh ndongc haaix camv mbuo oix maaiz daaih bun mbuo caux ninh mbuo gorngv joux waac, hnamv nzuonx dangh mbuo zungv nyungc-nyungc mbuo zoux nzengc, mv baac mbuo mv haih zoux. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv hungh hec gorx, mbuo maaih douc waac finx. Jiex zei mienh waac heuc điện thoại. Zoux deix naaic điện thoại gorngv waac ga'naaiv oc. Ndongc haaix go baac mbuo haih heuc caux mienh gorngv waac. Mv daaih gorngv heuc mienh caux gorngv waac hnangv, mbuo mangc jienv fangx. Ziux daaih bun mangc mbuo nyei fu'jueiv fun. Ih gitv lungh ndiev hnangv nor, gengh mv maaih coc bun maa. Maa fih hnangv oc, mbuo haiz mbuo fu'jueiv leih go deix mbuo lauh deix oc, mbuo heuc deix maa. Mv zuqc gorngv zanc-zanc fu'jueiv heuc mbuo, heuc deix ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo zungv zorqv oc, mv baac heuc daaih gorngv, yie hnamv meih nyei oc. Mbuo hnangv naaiv gorngv taux nor, maaih haaix dauh zoux fu'jueiv mienh mv a'hneiv oc? Se gorngv mbuo gengh zien nyei hnamv oc, haaix dauh fu'jueiv a'hneiv gorngv fungc aqv. Mbuo mv maaih nyungc bun ninh mbuo, mv zuqc bun oc, hiuv duqv mbuo bun hnamv gaux aqv. Maa nzuonx seix nyei mienh oc, maa nzuonx seix nyei mienh, mbuo hnamv taux ninh mbuo nyei nzipc liouh. Mbuo haih hnamv, mbuo haih tongx nimc mbuo maa naaic, mbuo maa nzuonx seix nor hnamv taux ninh mbuo nzipc liouh. Nyei maa njaaux haaix nyungc yie, nyei maa zoux haaix nyungc yie oc, mbuo jangx taux ninh mbuo nzipc liouh liuz, mbuo ziangh mbuo nyei maengc aengx borqv jienv mingh wuov douc, bun njaaux taux mbuo fun mbuo faqv dongh mbuo duqv nzipc nyei ziex nyungc nyei. Ziangh bun ninh mbuo oc, dorh mbuo nyei ndortv buonv nyei aqv. Gorngv dauh mienh yie nyiex kouv gorx, dorh kouv gorx, ninh mbuo ziangh bun ninh mbuo mv ndortv buonv dongh ninh mbuo zoux nyei. Bun ninh mbuo mv zuqc nyaiv oc. Gorngv haaix dauh dauh nyei fu'jueiv mv zuqc nyaiv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Liuz mv daan hnangv, ninh mbuo cingx daaih gorngv oc, taaih domh mienh naaiv dongh naaiv oc, bun ninh mbuo mv zuqc nyaiv, bun ninh mbuo ndorh mv ndortv buonv, ninh mbuo nzuonx seix mienh oc, bun ninh mbuo hiuv duqv mienh jangx taux ninh mbuo mbuox. Mbuo zoux jangc dorn mienh, mbuo nyei die mbuox mbuo haaix zanc zanc yietc liuz yietc seix dorh jienv mingh oc, maaih buonc. Mv baac mienh gorngv naaic haaix dauh dauh nyei dorn. Naaic hnangv nor nyei. Tov Tin-Hungh oc, bun zoux maa nyei mienh oc, zieqv duqv mbuo nyei fuqv. Mbuo nyei fuqv naaic gengh jaaix gormx fungc aqv, bun taux mbuo oc. Haaix nyungc nyei baac mv maaih nyungc ndongc duqv zoux maa nyei fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maa. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zoux maa. Mbuo njaaux nyei ziex nyungc naaic, maaih deix yie mbuo mv jangx taux gorngv taux lorqc, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix naaic zungv domh mienh nzuonx seix mi'aqv, maa nzuonx seix ninh mbuo se jangx taux ninh mbuo maa njaaux nyei, ninh mbuo se daaih zieqv duqv maa en zingh. Mv baac maaih maa nyei mienh oc, ih hnoi mbuo nzuonx mingh, mbuo biux mengh, mbuo haaix nor zieqv duqv ninh mbuo en zingh oc. Mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc caux ninh mbuo, mbuo taaih ninh mbuo, mbuo liuc leiz taux ninh mbuo. Mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc. Mv baac mbuo maa naaic hnoi-hnoi zoux maa nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic horpc zuqc hnangv nor oc. Deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh lorqc, deix baav meih gorngv Ging-Sou waac ninh mbuo mv muangx lorqc. Mv baac meih haih biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, meih liuc leiz ninh mbuo naaic, meih hnamv daaih mv gauh nqaengc jiex meih gorngv nyei waac fai maah? Nzunc baav naaic mbuo gorngv nyei waac ba'laqc mbui gorx, ninh mbuo mangc mv buatc oc. Mv baac mbuo zoux nyei sic naaic sekv nyei, ninh mbuo gauh mangc duqv buatc nqaengc. So laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yie nyei maa oc. Nyei maa ninh yiem naaiv nyei. Yie gorngv ndongc haaix yie nzuonx daaih gorngv taux, yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh yaac fih hnangv nyei, a'hneiv zoux maa nyei mienh. Yie a'hneiv mbuo zoux maa nyei mienh, yaac laengz zingh mbuo zoux maa nyei mienh oc. Liuz nor, gengh laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zoux maa. Maa nyei gong gengh aqc nyei, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih juangc jienv yiem naaiv oc, fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz jeiv oix daux gaux weic zoux maa nyei mienh. Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo gox zoux maa mienh, ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc baengc nyei. Mv baac Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv Ziouv nzie jienv ninh mbuo, Ziouv cau fiem taux, weic zuqc Ziouv zoux nyei sic bun Maa^li^yaa, zoux bun taux ninh maa, bun cing yie mbuo buatc taux gorngv Ziouv cau fiem taux zoux maa nyei mienh. Ziouv mv daan hnangv, Ziouv taaih zoux maa mienh, Ziouv liuc leiz taux zoux maa mienh, Ziouv bun ziangh hoc zoux maa nyei mienh. Yie mbuo yaac horpc zuqc fih hnangv nyei. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo nyei maa nzuonx seix mi'aqv, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc ninh mbuo hnamv feix duqv, feix duqv, feix duqv. Ninh mbuo mv haih nzuonx mingh yienc feix duqv nyei maengc, mv baac bun ninh mbuo haih ziangh mingh wuov douc, bun ninh mbuo haih ziangh dongh horpc nyei maengc, ziangh dongh ninh mbuo haih ziangh daaih bun ninh mbuo biux mengh gorngv ninh mbuo tongx nimc taaih ninh mbuo diex maac nyei mienh. Ziangh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zieqv duqv, mv daan hnangv, ninh mbuo haih nzipc dongh ninh mbuo nzipc liouh yiem ninh domh mienh nzipc daaih nyei, haih juix mingh borqv jienv bun dieh doic mienh, bun cing gorngv ninh mbuo zieqv duqv domh mienh nyei en zingh. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziangh hoc ziex dauh yie ganh zuiz-mienh. Maaih camv gorngv yie piatv, maaih ziex nzunc yie piatv, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo zanc-zanc ging jienv hnyouv, zanc-zanc jangx jienv, mv duqv la'kuqv. Zaangc Diex, yie mbuo nyei domh mienh, yie mbuo nyei maa mv zanc-zanc caux yie mbuo yiem naaiv. Mv baac caux yie mbuo yiem nyei ziangh hoc, gengh mbuo longc deix ziangh hoc caux ninh mbuo. Maaih mienh camv gorx guangc jienv ninh mbuo domh mienh mingh nziaauc. Maaih mienh camv gorx guangc jienv ninh domh mienh mingh caux doic nziaauc. Maaih mienh camv gorx guangc jienv ninh domh mienh zoux ziex nyungc gong mingh naaiv mingh wuov. Maaih camv gorx ziex laaic lauh zungv mv mangc yietc dangh ninh mbuo domh mienh. Zuov taux ninh mbuo domh mienh nzuonx seix, ninh mbuo daaih jangx zuqc hnamv nzuonx, bun yie mbuo mv duqv ziangh nyungc maengc, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi ziangh nyei, bun yie mbuo haih ziangh buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, liuz haih ziangh yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh zoux maa nyei mienh, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zoux maa, benx kuv nyei maa, benx kuv m'sieqv dorn. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouz mbuo, yaac beiv hnangv zungv bienv nqoi daaih. Zuqc nyutc ziux ziouc nyauv nqa'haav mingh, meih weic haaix nyungc cing kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyanc. Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, meih kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx ninh Tin-Hungh Tin-Hungh, maaih gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx ninh Tin-Hungh Tin-Hungh, mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.